don't say. Word. Fine. Wow. What nice day. So I go to B. Jesus Christ. Is that 5-volt crazy? I have go Mona said. What was that? I heard it 5-volt angry. Let's go Mona room. You didn't have at all, you just started crying. Shut up, I hit you. Shut up 5-volt. Now stop it. Oh, how dare you Mona said. That's it, go to home right now. www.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 
Do you happy? Yes. 33 volt. No one's 5 volt.